15นะครับเราทำที่15ข้อแรกแล้วกันเนาะดีไหมลองดูนะฮะข้อ1ครับผมเทสที่15บอกว่าI saw that change I was there during those days and from then on Steve was not a person he had been before he was started Apple but I would point this out he ended up with a wife and a family and a home. He spent a lot of time that had a good relationship with his family, so he did manage to have a side of his life that kind of don't matter so much when he was younger and starting to get rich. โอเคข้อ A ผิดไหมครับไม่ผิดเนาะ past form นะครับส่วนข้อ B ended up with ก็เป็น past form เหมือนกันเพราะเป็น story เดียวกันนะฮะ storyline เดียวกัน good relationship adjective plus noun ก็ไม่มีปัญหาเหลือข้อ D doc ข้อนี้หนูสังเกตว่า did ไปแล้วเนี่ย mandate เติม ed ไหมไม่ต้องก็คือ mandate ตัด ed ทิ้งนะครับข้อ 2 ครับ Reyes has seen sale of its luxury cars hit by a fall in demand in China.We have been surprised by the speed of development of the Chinese market in a completely different direction. Chinese buyers have been affected by the slump in the stock market, slower growth and corruption clamp down. ดูข้อ A It's luxury car It's ตัวนี้ตามด้วย noun luxury car เป็น noun ผ่านไหมไม่มีปัญหา B-boy ครับ completely different direction adverb adjective noun ไม่มีปัญหานะครับดูข้อ 4 slower ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adjective มันต้องตามด้วยอะไร noun ใช่ปะ grow ตัวนี้เป็น verb ผิดนะครับต้องเป็น growth เติม th ให้มันนะครับ corruption slump down ก็ไม่มีปัญหาไปที่ข้อ 3 ครับหนูมาฮะ That of course scares people who are quite affluent แปลว่าความร่ำรวยนะฮะ and no one wants to be visible currently in that kind of environment and people are shying away from obvious luxury goods and it is not only true of car though for a jewelry and for a precious watches and so onดู A ด้วยกันนะครับ are quite affluent people plural form ใช้ are ได้ quite ขยาย affluent ไม่มีปัญหานะครับ kind of environment noun of noun ก็ไม่มีปัญหา shying away from shying away from ก็ไม่มีปัญหาเนาะ shy นั้นทำหน้าที่เป็น verb ได้นะครับสุดท้าย d dog มาดูนะผิดยังไง not only ต้องตามด้วย but also หนูตัด do ทิ้งครับต้องเป็น but also ทันปะข้อ 4 A British Airways plane bound for London has caused the fire at Las Vegas Airport forcing the evacuation แปลว่าการช่วยเหลือนะครับ of 172 people on board on emergency flights. Airport officials said at least 13 people were taken to hospital with minor injuries. The plane was seen engulfed in flames and smoke. The fire was later put out. โอเคทีนี้ดู A ด้วยกันนะข้อนี้ข้อ A บอกว่า has caused the fire ปกติแล้วเนี่ยสมมติพี่บอกว่า has caused fire กับ has caused the fire อันไหนเวิร์กกัน fire ไปเลยเพราะว่ามันเป็นสำนวนที่มาคู่กันนะเหมือนสมมติว่า get done get finished อะไรอย่างเงี้ย get back later things like that เพราะฉะนั้นก็นี่ต้องเป็น has caused fire ตัด the ทิ้งนะครับส่วน b-boy emergency slide เป็น compound noun ไม่มีปัญหา was seen engulfed ตัวนี้แปลว่าแย่นะ depressed นั่นเองนะครับก็ไม่มีปัญหา later put out ก็ไม่มีปัญหาไปที่5ครับผม early the permission to buy land had to sought from a section of subsidiary of the local cabinet. But now the entire cabinet needs to approve land buying by an outsider. The tribal areas remain protected and are not disturbed under the new amendment. Amendment แปลว่าการเปลี่ยนแปลง A ด้วยกันครับ had to be had to soughtช่อง 3 ผิดถูกไหมเพราะมันต้องเป็น had to be เป็น passive ใช่
ใช่ป่ะ have to be sought ตอบ A นะ need to approve เป็น verb ไม่มีปัญหาครับผม trouble area adjective plus noun ไม่มีปัญหา new amendment adjective plus noun เหมือนกันโอเคป่ะข้อนี้มันเป็นเติม s ได้เพราะมันบอกว่า are to refer ถึง plural form นั่นเองนะครับ paragraph ก็ต้องไปด้วยกันไปที่ 6 ครับ football for most Manchester United fans is a virtual experience. The club claims it has 659 million supporters around the world, a figure disputed by some. But the vast majority will never step inside the famed Old Trafford Stadium. That is because most of them, 85%, live in developing economies around the world, with more than half in Asia, the club say. Oh my god. เอาเป็นอย่างนี้เหรอโอเคไปที่ A ครับผม most Manchester United fan ปกติเราพูดว่า for most ตามด้วย plural form เพราะฉะนั้น fan ไม่ได้เติม s ผิดไหมหนูจัดให้เขาหน่อยเติม s ให้มันนะครับทีนี้ข้อ B boy this is because ก็ไม่มีปัญหานะและ developing economy adjective plus noun นะครับ more than half ก็ตามตัว7ครับผม there is a vicious circle of comes from enhanced engagement which translates into more or deeper fan activation which translates into financial success which allows us to invest on the pitch which gives us succeed ดูนะดูข้อ A ครับ enchanted engagement enhanced engagement adjective plus noun ผ่านไหมB boy ครับ deeper fan activation fan activation เป็น noun ก่อนหน้า noun เป็น deeper er เพราะมีคำว่า more นำหน้าผ่านปะข้อ C ครับ which allow us เป็นกรรม allow ตามด้วยกรรมถูกปะไม่มีปัญหา allow to นะฮะดู d dog ครับ d dog ผิดเพราะว่า give us if give us นะครับ give อะไร give ต้องตามด้วย noun ถูกไหม success เป็น verb ผิดต้องเป็น successไปที่ 8 The report said cost cutting could be expected to be the focus of industry activity for the first 9 months of this reaction to lower prices. After that, it should move on to improving efficiency and then transforming the industry over 3 years. Those processes could lead to further job loss. โอเคนะดูนะ A ด้วยกันครับ cost cutting hyphen ทุกตัวเป็น adjective แต่ในที่นี้คือ adjective ตัวนี้ cost cutting แปลว่า modern จำไปนะเป็นจำนวนเพราะฉะนั้น cost cutting เท่ากับ modern มันคือ could be expected ข้อ A เลยผ่านยากหน่อยนะ B boy ครับ the first 9 month 9 มากกว่า1 months เติม s ไม่มีปัญหา improving efficiency improving อะไร improving ประสิทธิภาพผ่านเนาะไม่มีปัญหาเหลือข้อ D dog ครับ further job ตัวนี้เขาต้องบอกว่า processes เป็น plural ถูกป่ะเพราะฉะนั้น lose ตัวนี้ต้องเป็น loses ต้องไปด้วยกัน further job loses ก็คือ lost นั่นแหละ not lost เติม es ให้มันนะครับไปครับข้อ 9 the wider impact follows from applying that the scale of cut to the supply chain and those who depend in turn on those company and workers spending. The industry is responding, the revenues falling by 20% last year and another 30% this year. เพราะฉะนั้นข้อนี้ follow impact singular follow เติม s re-agreement ผ่านถูกไหมฮะดู B boy ครับ and those ตัวนี้ถ้าเป็น whose มันตามด้วย sentence whose car ถูกไหมฮะหรือว่าตามด้วย noun ถูกป่ะเพราะฉะนั้น depend เป็น noun ไหมเป็น verb เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น who โอเคป่ะ who ตามด้วย sentence นะครับ company and worker apostrophe s คู่กันเชื่อมด้วย and ไม่มีปัญหา revenue falling by อันนี้คือ which was for ทันนะครับ C กับ D ไม่มีปัญหานะครับไปที่ข้อ 10 ครับหนู Offshore oil and gas has previously used the vast scale of its offshore Europe even in Aberdeen to showcase how big and bold it is. Right? Okay, this week, not so much the industry is hunkered down, counting the cost of contraction. There are still riches to be made from exporting, and Aberdeen is doing that good.
ดู A ด้วยกันครับ previously used ขยาย used ดู vast เป็นกรรม vast แปลว่าจำนวนมาก vast scale ถูกไหมฮะ A ไม่ผิดนะ wing with this B ครับ how big and bold it is ข้อนี้เป็น noun clause it is ขนาดนี้ไม่มีปัญหาถูกไหมฮะ C ครับ the cause noun of noun ครับ contraction TION เป็น noun ไม่มีปัญหาเหลือ D dog ข้อนี้สังเกตนะที่เชื่อบอกว่าสมมติที่เชื่อบอกว่า doing that well กับ doing that good อันไหนเวิร์กกันเปลี่ยน good เป็น well นะฮะเพราะว่ามันขยายคำว่า doing 11 ครับ in almost every public places today the cars are assailed by the sounds of pop music in shopping malls, public houses, restaurants, hotels, and elevators. The ambient sound is not human conversation, but the music distorted into the air by speaker, usually invisible and inaccessible speakers that cannot be punished for their impertinent. Impertinent แปลว่าไม่พยายามหรือว่าไม่มั่นคงก็ได้นะครับข้อนี้นะครับ in almost every เนี่ยหลักการของมันคือตามด้วย singular หนูเติม s ได้ปะไม่ได้เปลี่ยนครับตัด s ทิ้งนะครับต้องเป็น every public place b-boy is not human conversation the ambient sound ไม่ได้เติม s นะฮะ s reagreement ผ่าน discord into ข้อนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ punish ed ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ12 ครับหนู for the most part however the prevailing music of an astounding banality astounding แปลว่ารำคาญนะครับ and is there in order to not be really there it is a background to the business of consuming things a surrounding nothingness on which we scribble on the graphy of our desire okayครับผม of and of ตามด้วย noun ถูกไหมครับ and astounding banality น่าจะผ่านไม่ผิดนะครับดู b-boy ครับ in order not to ข้อนี้สมมติให้บอกว่า in order not to be กับ in order to not be อันไหน make sense กว่ากัน not to be เปลี่ยนให้มันเลยนะครับเปลี่ยนให้เขาหน่อยนะฮะ to the business ตามด้วย noun นะครับ noun of noun ไม่มีปัญหา on which we scribble which ตามด้วย sentence ก็ไม่มีปัญหาโอเคไหมอีกข้อหนึ่งแล้วกันข้อ13นะครับเดี๋ยวเราไปที่14นะ last year much was spent than was earned from production a situation which has been exacerbated แปลว่าจำนวนมากนะครับ by the continual fall in commodity prices this is not sustainable and investors are pressed to commit investment here because of cash constraints ข้อ A นะเราใช้คำว่า much สมมติพี่บอกว่า much was spent กับ more was spent อันไหนเวิร์กกัน more นะข้อนี้เปลี่ยนนะครับจะยากหน่อยนะมองไม่ออกเลยนะฮะ than was earned นะฮะ in a production situation ข้อ B-boy continue for adjective plus noun ไม่มีปัญหา sustainable is not sustainable เป็น adjective ผ่านแล้วก็fraction ด้วย sentence เชื่อมด้วย and ถูกไหมฮะ investor เป็นsubject ถูกป่ะไม่มีปัญหาและ because of ตามด้วย now ก็ไม่มีปัญหาโอเคปิดจ็อบก่อนนะฮะเดี๋ยวปิดด้วยครึ่งหลังแล้วเนี่ยเนาะชิค